ndakumana naye mamuna wa ku Galileya, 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 ine ndakumana naye mamuna wa ku Galileya, ndakumana naye mamuna wa ku Galileya. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke ichale mtumiki wanu Yohani mtumwi believer, lero pa 3 March 2023 sabutopiki zotsatira zakukumana ndi Yesu umasiya zonse. Mwana Mulungu, lero tikuyala maziko mu buku lija la Yohani, buku lozuna kwa mpiri believer. Buku iyi muli minomfu, and mbuku imene believer tsiku ndi tsiku tizikhala ndi sabutopiki, tidalitsika tinenepa. Pempho langa mwana Mulungu, tiyendelenso limodzi mene tayendera limodzi mbuku lija la Danieli. Pirilizani inu amene mumapinda maondo nkutipempherera kuti Mulungu atipase pakamwa pa mawu. Mwana Mulungu, mumagwira ntchito kwambiri ma intercessor, simukhala chete mmatipembedzera tsiku ntsiku musatope. Tugwirana manja ntchito iyi pawa yekha sungathe. Tikamagwirana manja ene mukamapinda maondo kumene kunkumasala kudya nkumapembedzera, nchifukwa chache dziuthekabe tsiku ntsiku. Kana basa amarero asena, ndiye kuti aliyense ali ntchito yake mu mpingo wa Mulungu. Believer Yohani mtumwi, buku imene tiufukula, imene tikusanthula, imene tifuna tidalitsike nayo. Mwana Mulungu, kumwamba ndisenzesa rundu wochuluka pa buku limeneli. Buku iyi njodzadza ndi minomfu, endi tinenepa, tienda ndi ndidi, endi mphepo sititenga, tidzipitabe chitsogolo chifukwa mwadzadza ndi zotsekemera. Moti lero poyala maziko tili muru umene tikunena kuti ukakumana naye umasiya zonse. Kuti kudzina dzikuvuta kulekasi, nkhani nkusakumana ni mamuna wa ku Galileya. Awa amene kukuzunzaniwa, awa amene kukukhumudwisaniwa, awa amene mukulira nawo, akakumana ni mamuna wa ku Galileya amansintha. Mamuna wa ku Galileya amakusintha ntchito. Mamuna wa ku Galileya amasintha maganizo a munthu. Mamuna wa ku Galileya amachosa zimakhadwe zachibadwa. Believer alipo anthu ena machidwe awo ngakumtundu achifukofuko. Banja asena makhala chonje na nsena makhala chonje. Limafuna ndinene ku dziko langa, akakumana ndi Yesu nsena sachita za usena amachita onga believer. Akakumana ndi Yesu mmang'anja sakhala mmang'anja amachita onga mwana Mulungu. Akakumana ndi Yesu mtumbuka, kamuda adatchuka bwanji, kamuda mumva bwanji mtumbuka. Kuti kuli anthu ena ku dziko kuno mudzamva kuti mtundu wakuti sinimafuna kuyanjana nawo, mtundu wakuti sinimafuna kugwira nawo ntchito. Adamva mbiri zoyipa za mtunduwo. Haramana ukakhala pakampani ndi mtumbuka, ukagwira ntchito pamodzi ndi muyawo, ukakhala ndi mulomwe, ukakhala ndi nsena, ndi anthu achama ndziwa nsenayo mene adamvera.
akakumana ndi Yesu msenayo, akakumana ndi Yesu mchewayo, akakumana ndi Yesu mtumbukayo, akakumana ndi Yesu ngoniyo, mudzadabwa naye chifukwa amasiya zonse za chimtundu, amasiya zonse za kwawo, amasiya zonse zimene zizolowera, amasiya ntchito zonse zimene ankapanga, amakhala watsopano. Yohani ena mkumari banji ndinguyamba kuwerenga kena kuti dzachite kumfukula. Tikuwerenga pati lero munthu loti tiwerenge bhuku la Mateyu. Lero tikuwerenga bhuku lija la Mateyu kuti tikamba kufotokoza tisadzawerenge situwerengereta. Chapter number 4 verse number 21. Mateyu 24 verse, Mateyu 4 verse number 21. Yesu Galileya ophunzira oyamba. Tikamamfukula tindziwe kuti akuchokera pati Yohani. Verse number 21. Bible lina kuti ndipo popitirirapo iye anaona abale ena awiri, Yakobo mwana wa Zebedayo ndi Yohani m'bale wace, ngalawa, pamodzi ndi Zebedayo atate wawo. Anali kusoka makoka awo, ndipo anawayitana iwo, ndipo anasiya pomwepo ngalawayo ndi atate wawo natsata iye. Omvera, Yohani uyu amene tikumfukulayi, Yohani uyuyu ndi mwana wa Zebedayo. Yohani ameneyi asadakumane ndi Yesu adali musodzi. Yohani uyuyu ankapha nsomba kwambiri. Mori Yohani ndi Yesu adakumana pamene Ambuye Yesu anali ku nyanja kuja ya Galileya. Ababa maso papapa Yohani mwana wa Zebedayo pamodzi ndi Yesu adapeza ali pabise. Adampeza Yohani ali bise kwambiri pamodzi ndi m'bale wake Yakobo. Anali limodzi ndi bambo awo Zebedayo. Ngalawa ili chapo, anyamara odziwa kusodza, anyamara okangalika, anyamara ojijilika. Nyamara uyuyu Yohani sadali mulesi, amadziwa choyenera kuchita kuti apeze chakudya. Nyamara uyu Yohani sadali tambasale, amajijilika kuti no, ndi ntchito, ndine mzibambo, ndine nyamara, ndine mamuna. Amagwira ntchito, anali pamodzi ndi bambo awo, anali pamodzi ndi m'bale wake, anali bise kwambiri kudoko. Tikamati Yohani, Yohani ndani? Yohani Zebedayo. Agogo aja apa sadati pase. Fama ina chimalawi imachuka ndi agogo sati ya bambo. Ife tichukisa bambo ake. Yohani Zebedayo. Mkulu uyuyu anali msodzi uyu. Mkulu uyuyu amapha nsomba kwambiri uyu. And day mene adakumana ndi Yesu adampeza kusoka. Akusoka makoka nekuti mwina adang'ambika. Kwakonzekeresa kuti akakole nsomba zambiri. Amasoka. Adali limodzi ndi bambo awo amasoka. Pamene adayiranidwa. Adayiranidwa Yesu adayirana. Nanena kuti munditsate. Bible inena kuti pompo Yohani pamodzi ndi m'bale wake akuti adasiya makoka. Mana Mulungu tili pamenepa lero. Ukakumana naye umasiya zonse. Ukakumana naye umaleka zako. Ukakumana naye Yesu ndi chakwanu leka. Ukakumana naye umasiya dzimiyambo zakwanu. Ukakumana naye umasiya zikhaidwe zakwanu. Anthu amadzayamba kudabwa, kodi ndi amenewa amene tinkadziwa chaka chathachi, kodi ndi amenewa?
Nema umbona maperekedwa kuri adakumana ndi Yesu adatembenuka mtima. Pano ni mapirifa ni mafuno unimvese sosa nditsutse. Ena ulalikila lalo mukada kumana na utsaka zambuyo zimukada atawa. Ena dali vinkandanga enawa. Ena dali mahule enawa. Ena dali maintasasalelowa. Adadzileka adakumana ndi Yesu. Ena mena kulalikila lelowa. Adada zikogoda zipakela achamba ndiamuwa. Kwa madakumana ndi Yesu adasiya makoka. Adasiya ngalawa. Adasiya rarewao. Adasiya chili chose na yamba kuntsara Kristu. Omvera, sidi matsara Yesu ndi makoka. Dziko langa ngati chavuta kwambiri, anthu afuna kuntsara Yesu ndi zonse. Yesu akamakwirana umasiya ntchito zako. Yesu akamakwirana umasiya makoka. Yesu akamakwirana umasiya ngalawa. Kuraku ngati sidzikuyenda mkulu uyuyu ali mchingalawa chomwe. Akakwirana Yesu umasiya ngalawayo. Umapita kumene kuliyeko Yohana kuti pasaphunziro adasiya ngalawa, adasiya rare wake, adasiya makoka nayamba kuntsara Yesu. Bwanji mbale wanga kukhala ni makoka omwe ntchalichi. Ena ndi zinsingano zosokera makoka ntchalichi. Ukamayandikana naye amakubaya waye mmarumba mwake muli zinsingano. Warengaso zakusodzi wansomba ufuna usodze nazo anthu. Warengaso zimakoka zakunyanja kodi kuntunda kuzikagwirisana. Warengaso ngalawa pirifa mgalawa imaenda madzi imapepuka madzi zikundidabwisa kwambiri waisenza ngalawa kuntunda kuno wenda nayo bwanji. Kuntunda kuno ngalawa wenda nayo bwa. Dzumaoneka ngati murusu uyenda. Ngalawa uyenda nayo bwanji kuntunda. Ngalawa imaenda madzi. Ngalawa imapepuka madzi. Ngalawa kuntunda siyenda. Kuregwa mbiri makhosi achoka ali ndi chingalawa chomwe pamene akuntsara Yesu. Akuntsara Yesu. Sidzikusiyana. Asadayambe kupemphera amakhala chonchi. Arayamba kupemphera amakhala chonchi. Ndakumana ndi Ambuye uli pa mita labi. Ndakumana ndi Ambuye. Ndakumana ndi Ambuye Yesu. Okumana ndi Ambuye Yesu akakhala wa mitala amachoka mmitalamo. Tilosana Mulungu. Tikamati munthu akumana ndi Ambuye. Munthu uyu ndi believer uyo. Akakumana ndi Yesu. Amasintha. Sakhalanso muchadzulo chake. Amwale Ambuye nakumana nawo. Ulikakaka ni mamuna wa mwini wakumana naye. Ukakumana naye umaleka makoka. Amasula madala pitani ananu akukufunani. Buku la Yohani madzadzani minofu pena idzibaya. Umauza amuna amwiniwo. Ndi amika Ambuye mmandikonda kwambiri. Koma muli ndi ananu. Mkazi uja mudabereka naye sana chimwe kanthu. Ineyo ndikudzimva kulephera kuti ndidamulanda mzanga mamuna. Palibe kanthu kuti mwandikonda kwambiri. Ndikudziwa magalimoto anu mudasamusali kwa mkuno. Koma ndi njoya moyo upano. Nzando jadzilira kuoneka ngati ngombwambwa ninako ine ndatsogola. Koma ndikafa chonchi nzango chakuvutika ana amene mudabala kuvutika ndikafa chonchi ndilibe cholowa mufumu wa Mulungu. Pompo manena kuti ayi makoka ndikuwaleka. Ayi sindikupitanso ndi nsingano. Sindikupitanso ndi ngalawa. Sindikupitanso ndi adati. Umabweza zakunyanja umadzakayamba urumiki wina ndi Khristu. Unena bwanji wakumana naye ulikakaka pa mkazi wa mwini. Unena bwanji wakumana naye ulikakaka pa chuma cha chinyengo. Unena bwanji wakumana naye uli makoka manja, makoka saidi ina, makoka kuntchito kwina. Undidabwisa kwambiri wakumana ndi Yesu amasiya zonse. Amasiya zonse.
amasiya zonse ari amalalikira iye koma pakadzabwera koma afuna pange delete chimene ambane nacho tilosana Mulungu koma amafura amaimba bwino iye koma ndimayi ndithu achigwirizano koma ndiyakula mpingo inde koma ndiyadikoni koma yakubwera chifukwa cha dzuchitika zinthu zina zosainana ndi udikoniwo dzuchitika zinthu zina zosainana ndi mayi opemphera dzuchitika zinthu zina zimene zikuonetseratu kuti mayi awawa abwera kwa Yesu ndi makoka zimatidabwisa maso mwamwa mufuna chani mulakalaka chani musakasaka chani. Yohani mwana wa Zebedayo Yesu aramwitana adakumana naye adasiya makoka 1 adasiya ngalawa 2 adasiya nsingano zonse 3 adasiya atate wao 4 adasiya nsomba za fresh konko ngati adapha adazisiya ena mukuti nkhisa kwa mbiri mabweraso ndi fresh osawamba mamwika marumba mwanu murenga dzakunyanja mpaka nadzo marumba mumveka tukafunguko ipa kuti marumba mwanu mumuli mausipa akakwira na Yesu masiya zonse kaya pali usipa wa mbiri umasiya zonse kaya pali zambo umasiya zonse kaya mwakola bombe mumasiya zonse kaya ndika mpango mumasiya zonse kaya khoka injabwino mumasiya zonse mumayamba kuntsata Yesu. Baibulo nena kuti anali pamodzi ndi atarewa osakusamala Yohani adasiya Zebedayo angati mabwera ndi atare anu omwe mwasiye konko Zebedayo asiye napirilisa enawo makoka mabweranso ndi atare anu mabweranso ndi dzingalawa mubweranso ndi makoka kuchalichi dzumadabwisa makoka kodi mukuponya makoka anu nchalichi simukola nzanu nchalichi ndiunena pano wina nzacha kwakola kopya abwana nadzo makoka kuti kudzimene zimadziponya nyanja kudziponyera nchalichi akumachera nchalichi zotsatira zake ministeri gwede wina abwera ni makoka omwe nchalichi abwera ni makoka omwe ngopemphera koma abwera ni makoka omwe ndi ufiri omwe marambira nchachi momwe anagamba ponsula Bible study iya makhala ndi yake apadera anaso omwewo bani makoka omwe nchalichi chingalawa achitenganso abwenacho nchalichi. Yohani kuti afike pa utumwi adasiya zonse. Yohani kuti adzikondedwa kwambiri ndi Yesu fai adadzilemba chonchika mananga buku lake mumva akunena kuti ophunzira amene Yesu ankankonda kwambiri mudziwa chifukwa chani. Yohani adasiya zonse tukamba zonse kuti kudziko langa mbiri amasiya hafu amatsalanso ndi hafu. Mudasiya zonse mudadzileka siyani zonse kaya nkuledzera siyani kaya ndichamba siyani kaya nkusilira siyani kaya ndikunama siyani. Mukakumana naye mamuna wa ku Galileya amakusintha amakupangitsa usiye zonse amakupangitsa ukondeza tsopano. Believe anzanga amene ine ninkaenda nawo kale samene ndikuyenda nawo pano. Ino amene mukundidziwa kuyambira kale ndi mboni. Ukakumana ndi Yesu olwanzako amasintha usamadandaulenso kuti ayi anzanga aja kusafala ayi anzanga aja kusowa akusowa kuti usamafunenso kuti wasangalase ena makhala mukuwagulira anzanu mowako agulira chamba kufuna kuwasangalasa ayi
ukatembenuka mtima Yesu amakupasa nzako atsopano. Chisomo chikachulukira umakhala mlaliki wa anzako nkutembenuka mtima nkuyamba kukutsata. Chisomo chikakula ndakuti nonse mumadzakhalanso limodzi mu banja la Mulungu. Koma ngati ena ukumambasa akomera mtima bilifa tamvera, akupasa anzako ena, akupasa chochita china, akupasa ntchito ina, akupasa zikhumbiso zina, umadzisiya zonse kudoko. Umadzisiya zonse. Yohane sakupita mmudzi kuti akatsazika mfumu wawo. Ayi, sakupitako. Pompo adasiya dadi wake. Adadi, makoka ndi awo. Adadi, ngalawa ndi iyo. Adadi, usipa ndi uwo. Adadi, zosokera ndi izo. Ndikuntsata Yesu. Mwasiya ino. Kodi mwadzisiya ntchito zanu zakale? Mwadzisiya zimene munkatchuka nazo kale? Mwadzisiya zimene kumtundu wanu amakudziwani nazo? Mwadzisiya zimene akazi anu akhala kukudandaulani? Mwadzisiya zimene amuna anu akudandaulani kwambiri kwa nthawi yayitali? Mwadzisiya kapena mukuchitabe? Ambuye atithandize. Omvera, buku la Yohane paja ndati ndikuyala maziko. Buku la Yohane imene tikuifukulayi, imene tikuisanthulayi, tikumona kuti Yohane wake ndi ulifama Yohaniwa alipo angapo? Alipo ambiri. Koma Yohane amene adalemba uthenga wabwino ndi Yohane mwana wa Zebedayo. Yohane ameneyi ndiye kayinso amene adalemba makalata araru. Kalata yoyamba ya Yohane, kalata yachiwiri ya Yohane, ndi kalata yachitatu ya Yohane. Munthu wake ndi ameneyi. Komanso ndi Yohane yemweyi amene adalemba buku la chivumbuluso. Biliva tikuyenda limodzi ka? Tikamaphatikiza mabuku amene adalemba Yohane Zebedayo ni mabuku okwanira asanu. Yohane wakuthenga wabwino 1, makalata aratu aja 4, plus buku la uneneri la chivumbuluso, ndiye kuti madala yawa atumwi yawa adalemba mabuku okwanira ngati 5. Yohane ake ndi ameneyi. Ena mmancha kuti Yohane wapa chisumbu cha Patimo ndi ameneyi. Ena mmancha kuti Yohane wophunzira wa Yesu ndi ameneyi. Ena mmancha kuti Yohane amene ankakondedwa kwambiri ndi ameneyi. Yohane waboledwa masoja ndi ameneyi. Yohane mwana wa Zebedayo wophunzira wa Yesu amene adayenda ndi Yesu ndi ameneyi. Ndi Yohane ameneyi amene Ambuye Yesu adamuyika ngati krimu. Musayiwale, mutumiki wa Ambuye Yesu ndi the best cream amuna aja atatu. Ndi Yohane adali mkulu limenelo. Adakwera pa phiri Yesu Khristu nkukapemphera, adatenga ophunzira atatu basi. Ndi mmodzi mwa atatu ndi Yohane. Mundimva mwana Mulungu? Adapita ku nyumba ya maliro, mwana uja atamwalira. Ophunzira onse adasiya panja, adatenga atatu kulowa nawo nyumba. Yohane adali nawo nyumbamo. Yesu mGetsemani, ophunzira ena adasiya pawokha 8. Adatenga ophunzira atatu kasiya mwapadera nkoso kuti mupemphere musagone. Endi mwa atatu Yohane adali pamenepo. Mwana Mulungu tili modzika. Atsogoleri atatu akuluakulu mwa ophunzira a Ambuye Yesu aja 12 amene adasiyidwa katundu wochuluka Yesu adakwera kumwamba. Mmodzi mwa iye ndi Yohane. Ndi Yohane ameneyi Yesu atakwera kupita kumwamba anali pamodzi ndi Petro pa khomo la kachisi. Buku la Machitidwe a Atumwi chapter number 3 mpaka nadapempherera uja wopuwa la chibadwire, m'bale uja ndikuchiritsidwa, dziko nigwedezeka, anthu ndikuwamanga, ndikuyamba kwachita chipongwe, adaopseza, musatchulenso dzina la Yesu kwambira pano, tikakumvaninso tikuphani. Ndi Yohane ameneyi adayankha pamodzi ndi Petro, weruzani amuna inu chabwino nchiti, kumvera Mulungu kapena kumvera inu? Bilifa tili modzika.
adamenyedwa adakwapulidwa, koma iwo akuti adachiyesa chimwemwe nachoka pa bwalo la mafumu akusangalala nkumanena kuti alimenya pa dzina la Yesu. Sadakhumudwe aramenyedwa, sadakhumudwe arazunzidwa, adali ndi chisangalalo chachikulu nkumanena kuti malemba kukwaniritsidwa. Ndimati ndinene, akamakunyoza uzisangalala chifukwa chakuti lemba mauneneri pa iwe akukwaniritsidwa. Sangalala, kondwera, mauneneri akukwaniritsidwa. Aramenyedwa Yohane adaseka kwambiri, chimwemwe chache chidakula kwambiri, chikhulupiriro chache chidakula kwambiri, adari ndamenyedwa chifukwa cha Yesu. Akamaliza sanchito chifukwa cha Yesu, tidzisangalala kuti andicho sanchito chifukwa cha Yesu. Tiri modzi mwana Mulungu adasangalala. Yohane agenda amene, Yohane agenda amene, amene adamulembera Gayo kalata ndi amene, amene adalemberaso banja lija ndi amene. Tikambirana zambiri za mkulu amene. Makamaka pano tikusanthula tikufukula buku lija la Yohane wa uthenga wabwino. Si makalata ake, sitikusanthula buku la chivumbulutso, tikuona ife mabuku anayi oyambirirawa. Iya kumapeto ndi buku la Yohane ya uthenga wabwino. Ndiye Yohane ameneyi anali wophunzira wa Yesu. Yohane ameneyi adalemba ekha zonse zimene zili mbuku menemu, adalemba ekha zimene iye ndi maso ake adaona, chifukwa chakuti adali pafupi kwambiri ndi Yesu, palibe chimene chidabisika pa iye. Mareyunso anali wophunzira wa Yesu, komano sakufanana ndi Yohane, chifukwa malo ena Mareyu sadali kupita nawo. Amene ankapita kwina kulikonse mwa ophunzira aja ndi ndani kodi? Yohane. Nchifukwa chache alemba zambiri, nchifukwa chache chidziso chache nchachikulu. Mkulu uyuyu akudziwa zambiri kuposa ndani eri? Mareyu. Mariko sadali wophunzira wa Yesu, Luka sadali wophunzira wa Yesu. Mundimva mwana Mulungu? Yohane ndi amene ali wophunzira wa Yesu, akudziwa zambiri, adaona zambiri. Tamvetserani, zimene Yohane adalemba ekha zache zimene mabuku ena sakupezeka ndi 90%. 90% zache. Zilipo zina zimene Yohane alemba, Mateyu sadalembe, Luka sadalembe, Marikoso sadalembe. Nkhani zimene zimapezeka mbuku la Yohane ku Mariko zinazo simudzipeza. Ndi 10% yokha zimene zili mbuku la Yohane zimene zimapezekaso ku Mateyu, ku Mariko, komanso ku Luka. Message ya Yohane polemba kalata iyi ankalembera anthu onse. Ndipo chimene ankachenjeza anthu aja, ankauza message nakuti Yesu ndi Mulungu. That's a message. Yesu ndi Mulungu amene adabwera ku dziko mwathupi kuti adzathe kupulumutsa dziko. And umulungu wa Yesu Khristu umaonekera mbuku la Yohane. Tili modzi mwana Mulungu. Pamene alembera Mateyu mudzapeza muna zache zokha, muna mapercentage ochepa. Zambiri alinazo Mariko, zinazi alinazo Luka, koma zache zokha zimene mabuku ena kulibe 10%. Tili modzika pamene Yohane zache zokha zimene mabuku ena kulibe 90%. Believer kwenda limodzika mwansanga ni mafanene kuti buku la Yohane yagawidwa magawo kwana anayi. Tikamawerenga tipeza magawo anayi. Gawo loyambirira Yesu akutumikira ku chimpwirikiti, anthu olekanalekana, kupita ku nyanja, kupita ku doko, kakumana ndi mkazi hule ku chitsime, kuzungulira kumana ndi ophunzirawa. Gawo loyamba chapter 1 mpaka na chapter number 12. And chapter number 13 mpaka na 17 Yesu ali mchipinda chapamwamba ndi oyera mtima ndi ophunzira ake okha. Apa ndi pamene pamaonekera kuti kodi Yohane kapena gawo lalikulu ankalembera mabelievers pamaoneka pamenepa chapter 13 mpaka na 17. Gawo lachiwiri Yesu mchipinda chapamwamba pamenepa, and pali minomfu padzadza ndi kutsekemera. Tili modzika
kuyambira 17 mpaka na 21 kuli magawo awiri. Gawo loyamba ni masautso, kufa pa Khristu. Gawo lachiwiri kuuka kwa Yesu ndi kusiya ntchito pa uphunzira. Ndeti kamamaliza tipezamo magawo anayi amenewa. Biliva tidalitsika tinenepa mu buku limeneli. Muli zambiri mu buku limeneli. Tidalitsika mu buku limeneli. Mwana wa Mulungu ndikupemphe tiyendere limodzi. Lero tangoyala maziko. Nimanena kuti ukakumana naye umasiya zonse. Tipemphere. Atate m'dzina la Yesu, ulemerero ndi matamando zipite ku mpando wanu. Inu ndinu Mulungu wabwino kwambiri. Zikomo chifukwa kwa onse amene mudakumana nawo, amene mudawayitana. Mulungu adasiya zonse. Petro adasiya zonse. Andrea adasiya zonse. Yohani adasiya zonse. Yakobo adasiya zonse. Mateyu, Filipo andi Natanieli adasiya zonse. Mulungu ndikupemphera m'bale wangayo asiyenso zonse. Mulungu wanga asiyenso zonse. Muchite chotikomera mtima m'dzina la Yesu Khristu. Pamene tayamba buku la Yohane, Ambuye mutithandize. Mwa Yesu Khristu, amen and amen. Biliva tikumane pano Mande, pamene tidzayambenso kufukula chapter ndi chapter mpaka na kumaliza. Mudalitsika ende munenepa. Mundilole ndipite kona iyo. Shalom.